Lakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Ipaparong tartila sa programan Orly in the Morning. Maabig, magayagan kabwasan balang sinansakay pinablin na dumurengel na sayan programa tayo. Pasensya kila nung medya atabunan tayo na saray dibkom tan advertisement. Kantabay tayo at technical side ka Richard Ulanday. Say amigo yo, your one and only in the morning. So nakaulap yo at pangiparungtal, pagipalapag na saray balita, aray komentaryos para da saratay kontrobersyal tan sensational Iran issues dan tayo na saratay paliwawa pakaasulan na aral aliwan panderal pakalaan na impormasyon pakalaan na inspirasyon aliwan na konsumisyon tan alta presyon. Numambilang walara so gabayuran itawag imano. Lautlan wala rin na naamingaw yuran siniswitik iran na kagagawa. At sangay opisina na gobyerno o dinong Jadsaray kabarangayan nyo ha. Saragyo labat pasabi raratan problema yo laulad sararatay basura kandian na sararatay panagin force at maingal ya medyo okay yang kapulay regulation na tate gagimira at nasaragyo raratan niya ipasabi ya itawag imano tayo sayan na programa. Maabig ya kabwasan ditan barangay Dinalawan si Kuya Tony tan si Madam Nati Official ditan barangay Dinalawan Kalasyaw. Maabig, yakabwasan, at balang sinansakay pinablin na dumuringal, o ila kumonyo masayaksak so agaw yunatan, tan masiglat, so ontalan kipapasen na lamalaman tayo. Asikaso yo tani, amay-amay, ng karuman talagang karakel, na saray mampapa check up laud sayay sakit ya diabetes agaylaya say
sakit ya diabetes at dalangan dakil so apiktuntutan ha. Sa chronic kidney disease ya tatawagin tayo. Ay mairap tay mansakit na unya. Agatila kumun unabot at sararatay padialysis mabli. So mampadialysis tan siyempre say perwisyo irap mo ya kalamor ma-maintain na saratay tambal mo. Karuman nagele karakal na pasyente na Dr. Abraham Abi Kokya ditan ed karanglaan. Ya puro diabetes. Wala ray kidney infection. Anong nang mura tay iisuturan na tambal, resita, ay tambal asaliwan mo parmasya, ay ang kakabalog. Kanyan manalwar panangan, si panangan niya talaga, si katuya suwa manunaan niya, agaylay samitmut kasi, na mangan. Pero kontrol ha. Lautlan o natindikad sararatay punsya. Okasyon. Nako. Mansami kan talaga sararatay panangan. Ready na ba yung interviewin natin dyan? Manalwar kimat at saratay scammer. Tani walay timawag si katayo. Si Mr. Pilomino ay na-scam gamit sa Philippine Statistics Authority. Tawagan da ka, i-chat da ka, wala ni wala ni barcode ya ipurwad dad sika. Ya sikatutan singa pangiteran mo nasari datos mo. Complete details kin mo. Siya ka man na-apply trabahon walay personal data sheet ya pipirmaan mo. Siyempre, manisya mo, babagatulantin walad gobyerno. PSA, so man babagaton tatawag, araya itla ay datos to, tapyano na itor dalatan kuno'y national ID. Nen-enter tumot siya amin, niraratan so pakakabatan at sikatunya. Di man na-scam nala iraramay savings to satay GCash. Ganyan manalwar ka Manong Ben Jovellanos ha. Di bale ta sa may silpon to kanto may silpon ko kanto ordinaryo ta ng kano na pulag hanggang na balang. Mayaman niya pero very kinirad gadget to. Simple lang ba nga. Aray manuna niran impormasyon na balita sayan na programa tayo. Jada balita nasyonal. Alaga nagdatundaan si Vice President Sara Duterte. Amay-amay laray in-file iran na kaso. Tayo mutlaya atakdog ya gagamitan na gobernon si dating Senador Antonio Trillanes. Ay nako, balang mutlaya, nanandi mutla so credibility to niya. O kailan daw, anong oras daw siya tatawag? Sila ang nagbigay ng oras para tawagan. Pero marami namang dahilan. O Mr. Pilomino, si former kagawad.
Paki-advise mo na lang yung anak mo. Tatawag siya dito. Para makatulong naman kayo sa ibang tao kung paano ang modus operandi na ginagawa ng mga scammers na yan at para mapakinggan ng ating mga listeners at alam na nila ang kanilang gagawin. Kanyan i-advise nila ng kasiksikanan nyo na antura ratay gyura kabat iran na numero, wala ratay jada Facebook, yamay iraratay. Kasi numaminsan, no, interesado ka, o aman, talagang na scam ka. At ani, dakil patan, singasyak, makawatak na aratay text message. Gusto mo bang isali kita sa DSWD Ayuda? Makakatanggap ka ng 6,000 pesos. Bigay mo sa akin ang inyong pangalan, address at cell number. Hintayin chat to ka, kabat to ka, aking balot at laan to niraramay arong madato. So wala mo't iraramay, ungkit-kit at satan. Walay ungkit-kit. Iturto mo siya amin. So detalye. Hanggat ka bubukta, nahaklay silpun to, nahakla ramay account to, ay dakil agawat satan at ati gagimira. Iturdara may pin numbers, wala untawag at sika, bangko, sa BDO po ito, sa landbank po ito, o itong klasin na bangko, ngaran na bangko, untawag ira, o laan day detalye, ngaran mo. Itur mo pati pin number mo, nalimas su kwartam. Kasi agawad kinan Mr. Romel Pilomino, in chat na manlapo kunod Philippine Statistics Authority, tinawagan da ni. Ay, inidanda ni barcode. Tan Anthony ay ken, yapan singa man na-apply ka trabaho lang ti, ay, singa bayudita o PDS, personal data kinmutan, iyan mo namin. Aya kanda tapiano na i-process min tampol na ipawit milatay national IDO kuwan. Iman. Intertoy details to. Anggad nala iraramay savings to satay Gcash to niya. Kanya manal alwar kayo, lanang tan niya ipapalapag na National Telecommunications. Panalwaran iraratan, huwag basta-basta mag-click, huwag basta-basta maniniwala sa mga ganyang klaseng na text messages dahil ito ay scam kwanda. Wala mo't iraramay arom talagang ahaliganda mo ta. No panundan na ala ay raratay kina lautlad saraya ay tawagan tayo na cellphone or network providers. I-chat da ka, i-text da ka. Aliganda raramay logo. Siya bibilang globe, makawa ka, nasaratay text da. Wala ray anto ka man lan ibabagada, pinatulan mo raratan, mas marakdakap, lakilad tan at sararatay opisina da, tapiano itupot nyo no aratan at utintik. Iraratan niya klasiran papromo o anto ka man la. Siyempre, na-entice ka na naguyur ka, danda ka lang ate premium, wala ray prices mo, wala ray unyaran klasin amount siya na alam, ay, bahalagya, kamumut lagi man interest ka la, pero si kamanaya, iskamun to, laan to namin niraratay savings mo. Diyan, arom niran impormasyon na balita sayan na programa tayo.
Jada Balitad Nasyonal, kinasuan dalalamet si Vice President Sara Duterte na say plunder tan say graph. Walamet iraratay kanunutan lalamet sa pangipasa o pangika sampa na kasun impeachment. Ay, antayo kasi sa ibabaga ng Vice President Sara Duterte, araya at it's all about money. Wala rin bayaran daditan. Ay, piano man pailabatla na sararatay kaso at ating gagimira. Walamot iramay ipitunda at piano sikara igawandaray affidavit aratan at ipalsa at saratay kalaban da politika sa nakabubugtan o kasabila may aktual laran hearing manrikan ira na saratay statement da. Nakasoan mo lamang ira na saratay perjury. Aton na damn if you do, damn if you don't. Ang gapulay likiran to. Grabe so pa nag-pressure damot iraraya tating igagimira. At sararatay kalaban da politika. Singasaya ang isang palamot na balon kaso na plunder, malversation, tan graph si dating Senador Antonio Trillanes IV, tan Civil Society Group, yada silent majority kuno, laban at kinan Vice President Sara Duterte at Ombudsman ng karuman ira ang isang pa na kaso. Unong at sarayay complainant, in sampa so reklamo lapod aliwa kuno panaggamit na saratay bilyon-bilyon kantidad na satay confidential funds tan arom nira public funds. No nanunutan nyo at ati gagimira walalay ginawan na clearance na Commission on Audit at satan. Araratan niya amin niya aligasyon at paliwawala na say kabiyangan na Commission on Audit. Kabiyangan iraratan sa 650 confidential funds na Office of the Vice President tan Department of Education niya si katoy binumbanan to sara may primeron na taon to niya bilang busy presidente tinappointment itan niya DepEd Secretary. Wala kwanda si babagan na bagman kuno Vice President Sara yamang ipapalapag si Ramil Madriaga. Ay, abayaglan issue abayaglan issue pimawaya palpak at ati gagimira suwa banat na Ramil Madriaga. Kabiyangan mo latan to so 2.7 billion confidential funds malapo kunod Davao City saramay panaon nan si katuni Sumayor at Abitlan Siyudad. Nako. Sige, kalkal kilang kalkalitan. Hanggang tigawon da agdamot na patunyag, damot na tunyag niya si Vice President Sara Duterte. Tagtagay ni siya so ratings to niya. Palarag balat so ratings ng Apo Presidente Bongbong Marcos. Aga kasi mas marakap. No manawag lara na sa tawag tayo snap elections. Sige pa, tanong ng tila, no supan talaga. Supa kasi supambato na administrasyon. Hanggat saray ang kaplusan, ang kapumut ni. Talagang naalada. Aki alyado la, at saray kabyangan na pinklawan, dilawan. At ang saray dyan kabyangan na sarate makakagwigin grupo. Amin la. Nang kakasakilara, pero ang kapumut nin siya. Untalan mabiskag, yan na yarin ilabanda. At kinan BP Sara. Tapi ano na nang tilatan, nakaukulan la siguro
manawag lara eleksyon, tapyano ang tatila. Ano siya pan talagay gabay na saray umbali, agtila alagaran tayo 2028. At ani, gawin da namin niya sararatan niya pulaing. Sa kwanon Vice President Sara Duterte at Sara Ratan, araya kunong kurang ya pangipile na Sara Ratay balo ya impeachment iran kaso sa ikwanto all about money, kwarta iraratan. Ilalo ang tulatan kwanto ya wala lamot iraratay mangipile na Sara Ratay impeachment na complaint. Antatila no antoy nagawa. Singasamay apalabas ya saray miyembro na Abitlan House of Representative at pirmara para sa Ratay impeachment. Ya aya at nagmaliw kanto ya fundraising. It's all about money. Sige, amin latan, antayo kasi tanong na impeach siya si Vice President Sara Duterte, aglan na yarin umbatik ya presidente. Kaya araya natan si Pinklawan, Dilawan, tanaraya kabyangan na BBM supporters Mani Ibarra at Sarayan kaplusan. Patumbaan dalabat si Vice President Sara. No, atumbalatan si Kasikarala sumanlalaban. Kagda na yarian Kagda na yarian. May ginawa da tukamal lang klasin kaso, impire daladan. Sige, another lalamot ya kaso. The same issue. Ipa-impeach mo sa may 165 million ya confidential funds. Mambalo sa trilyon-trilyon niya per din sang kanengneng ya talagan na delap-delap tini at ate gagimira. Angga po. Angga po'y gagalaw. Impailan damot na impeachment complaint. Si President Bongbong Marcos ay ibabagaran sa amin ang file na Abitlan impeachment complaint at abogado mo't lamlamang ng First Lady Lisa Aranita Marcos si Lam. Kasabitod kamaratan siyempre, dead on arrival. Love is ended before it's begun. So tinagawa, nga po, kalamot na yarin mangipile na another impeachment complaint. Palabas kalalamot na sakitaon. Tararatan, strategy iraratan at ati gagimira. Ay nunan naringayo labat laray panang ipalapag na Attorney Ferdi Topacio na Yesyo Topacio na DWIZ 882. Ang sakit ire banat to tati gagimira, pero marakop ire paliwawa to. Makaral ka. Natan, no sika at mangipapalapag kontra at administrasyon, kaso anda ka. Singasaraya ipapalapag lan ng Congressman Leandro Lebiste, si Congressman Kiko Barsaga, wadtan, kritikura na sayan administrasyon at si Karaso pinapailan na kaso si Karay sususpindian. Kalkalunda pati saratay legit iran negosyum yay gawaan dakatan na saray issue just to destroy your credibility. Wala ipresentada ay testigo, witness, tuputan ditan at Senado siya unuubat si Senador Pampilo Lacson.
May testigo, agaw na ibat, mana ako sa labat lang mana ako sa ano, questionan mo sa una ibat. Si Senador Pampilo Lacson nako. No, walay gawon niya report ng Senador Marcolita, Senador Amy Marcos, basura iraratan, ya report of the blood scam, huwanan Senador Ping Lacson. Aray ginagamit daran testigo da, Henry Alcantara. Si Sanasawan Diskaya tan si may say kontraktor ya si Sally. No nababantayan nyo may agawan na Senate hearing yan na mansalita si Henry Alcantara at wala may affidavit ya basa untot imabay si Secretary DOJ Secretary Rimulya bago wana appoint na ombudsman. Diniruan to na papel ya si katibasan to mampuyang si Henry Alcantara DPW si ba anong nangyod na television iraratan ya agayla kantuay ya mangunget inggawaan da nasararata affidavit ya basa undara niya pirma andararatan hanggang po'y nagawan da, tana pre-pressure ira. Natan, recant mo man, hindi nagawa eh. Perjure, tapi nirmaan mo. Ay, nako, pibati kang tililaan dararaya tati gagimira. Sige, muntan labat la. Panaon da natan, naani, tayo anta, nanto'y nagawa mo. Singa, kilabat latan may cycle latan. Paulit-ulit lang nagagawa raratan. Panahon mo ngayon, mamaya wala ka na. Time for every season. Good morning, kinan Mrs. Flora Mendoza, ditan the Baguio City. Warintay minutos kasumpalan na alas 6 kabuwasan. Panang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Sa papalapag ng Lorin scripted lararatan ay gagawin antala kwanto at ating gagimira. Jad arom niran impormasyon na balita. Jad balita da lokal kasumpalan ni napakabat manlalapud saray manangan tabay. Early in the morning. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% sa bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil
magandang buhay! Tro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya at malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Tro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya at malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Nanlapo ang #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Untan no say dishwashing paste at smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahit. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown, Dagupan City. Sa mga minamahal naming consumers ng Sintelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Sintelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Sintelco. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ikarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko masakit kasi parang may nagtusok-tusok tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ikarma, 2 linggo, mabuti na ang kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung yung hilo ko at saka yung sa kamay at pa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Magic Kalasyaw Supermarket, Housewares, School and Office Supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS DWIZ. Orly in the morning.
Limaran minutos antes siya man alas 7 kabuwasan. Panang ipatuloy ni na programa tayo on early in the morning. Aray viewers tayo. Watan ira di Oscar Dolormente, Cornel Tirao, Buds Vidal, Bon Vidal, tan si Ban Vidal. Itan bunuan katakdang tan bunuan geset. Pura may katakdang geset mo tam lamang iman. Melba Flores Serna, Roberto Nimer, Gina Calyanta, si Romulo Espinosa, singit atampol si Ramil Velasquez. Maminsanin man singit ka, kulabilay nga naman. Lagar mo mo ta, di man ka samput mo ya man misid, man take. Saka mura lalabsanan iraramay kinta dakilare at tabun-tabunan. Roberto Nemer, Mirba Flores Serna, si Gina Calyanta, Romulo Espinosa, Estrella Carmelo Aretropa 35, si Lina Gatchalian, si Silya Seraldi Barroso, si Elisa Ereer, Marilu Vidal Tinte, Doña Milani Lanante Sericon. Happy birthday at kinan Sister Marilu Vidal Tinte. Manong Ben Hobiliano, si Jamie Bibi Turio. Kumusta lang problema mo basura? Nahakot lang ng kagawad Ray Calderon. Basta alagar mo labat, alagar mo labat. Agnibim manget, manriri ka mo kala. Si kamit ang gano anak-nak sing lano sa mila. Jamie Turio, Si Kagawad Panod Quinto, Ditan Edlucaw, Jean Magsano, Master Sarlo Gonzales, si Lor Solwita. Ilulugay to si asawaton, pinablin asawaton na happy 62nd birthday at kinan Mel Solwita. Talaga ninararo to ka ng Lord Solwita Mel, Romy Sabala, Deo Valdez, Marlon Rosal, si Yong Regidor, si amigo Danny Caras, former barangay captain, Maxi Soles, si Joven Kimsora, Madam Dina Pereira, ate problema yun tan, kalsada yun tan ba kaya, unatan ta medyo katilaman summerla, talagang paspasan dalatan, nagawa, kayong mapaga. Aglabat kasi makapambuhos ta, danumalanang at sa tay panggawan de drainage, siyempre napirdimot so kontraktor at satan. Pat Molinaong, Flora Mendoza, basa tilayan naman, si Jorge Seralde, si brother Moniz Sabala, kwanto happy 68th birthday at pinablik iya si Marilu Vidal Tinte, kwanto talaga ay brother Moniz Sabala talaga na inlubilamat. Ron Tandok, si John Lopez, Len Coronel, tan si Dong Tulyao, JJ Gamboa, bawat segundo may Armando ditan nagkanawalan, si Mark Angelo Narbasa, sa ikwanto tilaan balot so committee ng Pinky Lacson Idol, paruntalan niya kalukuan so gagawin da
nasa ni Bandalabat so mastermind Sara Ratay palpak ya flood control skandal say mangibabaga na duga so ipapalapag ng gutisa yan ang deliver na mali-malitang kwarta at si Saldico ya datin kaibada pero nakarnen kila si gutisa nga pula panggap pamilya to pressure la nyamut dala si gutisa pero ibabaga ng sekretary John Vic Remulla lalamat ya mininigusit ko no si Saldico sige marakaptan nanang tayo kailangan parungtal iraratan tapi may palapag dalaan tada Sophia Machas ditan ada United Kingdom si Leo Rosario Brian Talplacido Alex Centino Rosal Agustin Perez Amilita Sindanya si Delinor Zagaray Carlito Bandong Ariel Tamayo si Boyet Makanlalay Agawad Dagi Patchiko kumusta ka laditan Barangay Karael amigo Rene Velasquez tan si Wilma Cabico Velasquez Mario Ico Ernesto Musada. Dos minutos kasumpalan na alas 7 kabuwasan imabol si Rosalina Aquino. Okay. Antayo at ato'y gagimira sa may effective December 30. Di ba? Mampapatani rakla saya programa tayo. Effective December 30 agwak na ringilan kung ko. Mga 1 week umasulok ka sa Kisimba naandi tayo programa pero pimawil tayo nayarin na sa effectivity at ato'y gagimira na inextenda tayo na sa kibulan nayarin dyan January 30 so pangiturda na saratay confirmation or Anthony Arom ya malapod kampanya no kasi awat undaman ya retirement tayo o dino gawon datiran talent man programa tilang bengat actually 66 years old kumutla so 65 years old talagang mandatory retirement gabay kumutlan tin natawayan so benepisyo at sararatay SSS aron nilang benepisyo naman bilang natawayang kukumuntay benepisyo na senior citizen may mutlay babagaran na naawat siya benepisyo tad senior citizen at aga pumut ni natatawayan tayo lante so araya nan napail tayo na satay retirement paliniwang ko labatan nan pailak na retirement ko as station manager natan say papapawayunda may kasi sa mga ipapasabit siya wala rin tatawag at telepono ng kalabyan wala lamot sa timawag tutuputun tuwak akin tuwa subalita inakalda ka DWIZ so gabay ito ni bagasing outright dismissal tan so gabay kung ipalinaw at ati gagimira agda tayo inakalda DWIZ. Bayag tayo lang dyan, station manager. Non-retire labat as station manager. Actually, napanagnakan niya ng Iban Liway. Tanang karaman, walay Zoom conference me. Network. Inyupon kutan. Anti-status ko at ati gagimira. Kasi effective January 30 lamay extension. Kung ko at pag-uusapan pa natin yan kung lamat na Attorney Rante. Pero sa gabay ito ni Bagatan, agdaak inekal. Tawalay mga ikakamayat.
Walay ipapakamayat daya talagang inakal daak outright dismissal singa wala may ginawak ya kaso niya. Ang gapo. Ang gaputan. Nagaingan retirement. Kanyan araratay mga ikakamayat ya panderal da saya wakter yung lingkor ibabagaran inakal. Ang gapo'y katuantutan. Non-retiro act. Actually. Pero na-extend. Baka na ani at nanti decision na management at gawon dak ya talent okay tan ituloy ko yung programa tayon early in the morning malikulikot kila siya balang yung lagi nga pula nakala inukalda nga pula mambatikos at sika tayo nga pula so mang-expose at sika tayo nagawan tilay gabay tayo numambilang nagkalagya mayamay ni pulaing sarag timot sumamblag sarag kumot niya gamitin sa social media diba? Kanya kayo pakakasiguro hangga po so ginawa tayo yan to kamalan anomalya at sayan trabaho tayo agyamot abalita niya na extort ya ginamit ko yung profession ko diba? Bayag ko la, palapagan, 40 anyos ko lang masulok, broadcast media. Hangga po hanggang kaso tayon extortion. Hangga po yan to kamalatan. Ay, nayarin na makabalawan tayo, na i-report. Aliwatimot niya malinis, Pero ang kapuraratan, saya dakila records ko kaso libilo. Amay-amay libel cases ko, pero asurvive ko raratan. When it comes to management, nagak nang gawa na anomalya. Actually, sakit ini ada saray tatawagan dan top grocer, tan top rated commentator ada sayan na programa tayon early in the morning nanang ninyo ada sararatay resulta ad survey. Aliwala batlaya saratay legitimate survey accredited survey kiniradtan. Diyan kabarangayan la antayulatan, di ba? Halos amin niya barangay, wadtan niya maingal su radyo, may tan, ya maingal su programa tayo. Kanya na naandi tayo loob na masalo ka sa kisimba, amaya-maya tawag, amaya-maya text, amaya-may, sumantutupot no akin ang tuagawa. Santada man sasakitak, santada wala abroad, santada ng bakasyonak. Pero aramay arumbalot si mga ikakamayat, inekalda. Inekalda la. Hangga po yung kasalanan kung ginawak. Non-retiro act. Sasabi mo't lalante. So, edad yapan retiro tayo na gabay tayo ya. Makapan relax mo't la. Pero tayo mo't la. Alakaryo, January 30, no antoy desisyon na management, Ang kayo manggagaway chismis di tanya panderal ya inikalda outright dismissal, antoy kaso, wala ginawa tayo, yung maugas, ang gapo. Ayan, sikiran avid listeners ko, sikiran followers ko tan. Salamat, da untalan pinanantabayo siya kadloob na masulok 40 years in the broadcast industry. Good morning at kinang kagawad Mirna Tihada Estibis. Si Tristan Nagulay, si former barangay Captain Sani Hunatas, Malasalasas, Singgerlan mong birthday si Kapitan Sani Hunatas. O si kaparakmat yan ang retiro, manager mat at Biyakya Station, ditan at campus radio, kaibak at RJMA ng Saman. Jake Mindalya, happy birthday and happy retirement.
Patrick Molina. Welcome home, balikbayan at kinan Madam Clary Asperas. Kaya may teacher ko at high school. Rebecca Bernardino, Rebecca Bernardo. Wara, Rebecca Bernardino, tan Rebecca Bernardo. Si Jing Asprek ditan at Bahrain. Mambabantay. Si inaanak ko ditan at Bahrain. Ingat ka dyan. Iba yung mentalidad ng ibang kultura dyan. Si RJ Javier Reyes and Cristina Ocampo. Si Don Ramon Bautista ditan at Manawag tan Region 1 Medical Center respectively. Sa ikwanan Master Sarlo Gonzales, avid listener niyo kami. Ang gano foreign language yulatan. Wadya kami nin sinsya. Kanto gabi may baga. Manabrood talalamot si Ren. Mabayag ni. Actually, unsumpot ira. Baka unsumpot ira nanto yung nanunutan ko at piulop kami lamot. Mambakasyon lalamot. Diba? Good morning at kinan Mang Ruben de Guzman, Madam Melinda Siapno, si Padre Pal Dumagas. Si Dina Mina, Merly Nicolas, si Nel Gonzales, Rafael Mangalyag, Madam Rich Baruso, and Lani Bautista Paragas. Maabigya kabuasan. Okay. Walay kabiyangan na radio plug tayo sa blood donation campaign na Tatay Gagimira. Blood donation campaign, dugong alay, isang buhay. Aya at panawagan na Region 1 Medical Center at saray walaan balag yung pampuso preparado mandonate na sa Tatay Dalada. Panawagan ng Region 1 Medical Center sa mga mabubuting loob na handang mag-donate ng kanilang dugo. Ito ang tugon ng ospital sa malaking pangangailangan ng dugo ng mga pasyente. Isa na ngang gawaing kabayanihan ang voluntaryong pagbibigay ng dugo. Ang bawat isang bag ng dugo ay maaring makasagip ng hanggang 3 katao. Upang makapag-donate, inaanyayahan ang mga donor edad 18 pataas na magtungo sa blood bank ng Region 1 Medical Center. Bukas ang hospital 24 oras para tumanggap ng sinumang willing na mag-donate ng dugo. Dapat ay may sapat na tulog, nakakain ng maayos at walang ubot-sibon ang nagnanais na mag-donate upang makapasa sa screening. Donate blood, save lives, kasama ang R1MC. Okay? Watan, araratay gabay da so mangisalbay bilay at Tatay Gagimira. Saragyo suman-donate na sararatay dalayo. Dugong alay, isang buhay. Programa mo tiyan na Region 1 Medical Center.
no gabayo so mandonate open 24 hours so blood bank na Region 1 na Medical Center. Sikiratan ya mabubuting loob ya preparado ya mandonate na saratay dalayo laki labatlatan Region 1 Medical Center. Taata na tate gagimira ya tulong yo, donate yung dalayo, no sakibag itan, taluran kataula, suuntan la, ya isalbato da bilay itan na tate gagimira, okay? So, laki labat lagtan at Region 1 Medical Center. Napulyon nating lahat. Napulyon ko. Ryan Kayabyab, si Helen Dasig de la Cruz, lulugayan to'y kabandaan turatan Pugaru Sweet Tan Pantal. Ros Doria, si kumpadre Noel Lumboy, welcome home kwanto. Nang balikbayan lamot si amigo tayon Marlon Bauson, si Hollywood born. Balik Pinas. Okay, si Marites Sabala Silang Ditan at Winnipeg, Canada. Walang sinsya. Marites makapanbabanaan titan at Canada. Arawila ba may pasin mo sa may pasin na nakwe, di ba? Mga 14 hours o mga 16 hours. Bailan, ya biyahe. Di bale, ano man bilang makapam na bakasyon tayo, watan niya akapreparatay Team Ubul. Ay, kabiyangan na sararatay amigo tayo, rides lalamat. Okay, Sabado, 24. Rides from Baguio to San Fernando. Ay, let's enjoy, Carlito Bandong. Si Biyaheng Casper Bautista, susulo to. Bilibakad satan, numan rides tan, sulo to. Laditan, Sagada, Buntok, Mountain Province. Yaun Lasurni, Nueva Vizcaya, Baya Maliko, unsumput. Bali-bali, stress reliable suman rides at tatay gagawin. Pero ingat-ingat labat. Neil Gonzalez, good morning. Sama ka na rin, Brian Talplacido, kasi Lawrence, mag-rides tayo. Nagkaroon agawa so opening na sa may 35th Regional Prisaa itan dagupan City People's Astrodome adalang kukaruman iraramay kabiyangan na Pama ba yung nandito? Yung school dyan, Pama, no? Sila nagparid sila. Magagangga na ramay Marjorie damat. Walamot man ay dramang bugle damat ditan. And Van Boyage manaya at kinan Cyrus Vidal. Unsumput la. Lapo mo man, nalapo at Canada. Bayag mo dyan ang balikbayan. Paunlala. Ulala ang pawila di man at Vancouver, Canada. Si Cyrus Vidal, anak ng amigo Manager Coach Jackal Vidal.
Sa ikwanan Noel Mejia, si kayo so boses mi ed radyo, ya ipasabi iray griban si Smith saray maanumalya taan nilulukon na panaguloy, lalo lat saray opisyal na gobyerno, kumon at wadtan kinin mansinsya ed radyo kanto. Kamapaga, agkamapaga, agta kayo paulyanan, agta kayo ibanan. Ya singa samay aroy bilay kumuta ya kansyon nan dilat bilay biisel. Amay-amay ni sunayarin na kintayo ya pangi may nirang klaseng platform ya pakaringalanda na sa boses tayo. Sabi ni Marites silang kayo lang po ang aming sabi niya, kung nahuhumsik kami dito sa Canada, hindi ko masyadong mabasa, Marites, sandali. Okay. Good morning, Sir Oli. Dito lang po kami na hindi kami nagsasawa sa program at manood sa inyo kasi kayo ang nagbibigay ng saya at nag-aalis ng homesick namin dito sa Canada. Mahal na mahal namin kayo, basta lagi nyo ingatan ang kalusugan. Salamat po at God bless. Salamat naman sa inyong mga prayers dyan. Yung mga avid listeners natin, salamat sa inyong mga dasal. Si Mario Revilla Tebrio Ditan at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan. Si Lita Santos, si Jolens Antipolo, Ronnie Sebastian Sansimela Dolormente Sebastian, Ma'am Jinky Alagadan, si Nilda Araya Sumba Adik Ditan at Bulusan Maniraya. So si Benedict Sumayad Dumayas, mahirap na balik-baliktad mo manaya. So apelido Benedict. No baliktad mo may Dumayas, Sumayad. Ilugay ko no, si Vice Printon Marilu Vidal Tinte yaman celebrate na sa birthday kwanan Nilda. Sa ikwanan Benedict Dumayas, pag wala na kayo sa radyo, wala nang kabuhay-buhay sa mga pakikinig. Halaga lang Si Remedios sa Mendoza, Charito Lumibaw, Victor Castro. Sabi ni Ma'am Jinky Alagan, hindi kumplito ang umaga at araw namin pag di ka namin narinig, idol. Salamat. Okay, Titan Eda Pugarom, Family Andisa, Family Quizon, and Family Mulik, tan Family Busto. Maabig ya kabuwasan ada si kayo namin. 24 minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabuwasan. Malinaw laman, so yung pangipaliwawak, agdakja inakal, nan-retiro ak. Pero, effective December 30 kumon, at niyan na-extend hanggang January 30. Nanangning tayo lamot. Nantoy, pag maliwan to, na January 30, nantoy decision demand at the head office. Si Jorge De Vera, Mario Villanueva, Pasco. Wajanire pakabat, malalapot saray, manangan tabay. Orly in the morning. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga.
Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's go to magic, wag mag-panic. Dahil may hulog at easy, slow and fast pinagaan. Nothing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magandang buhay! Pro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya at malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Pro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya at malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ayun, nag-138 na lang. Isa sa kaibang nararasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Pagsalamat talaga ako sa ikarma. Dahil sa ikarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable
portable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Senpelco. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. Ngayon na, pinangungunahan ni dating Press Undersecretary Robert T. Rivera at ni Lady Eliza, winner of the 2022 Radio and Online Host of the Year Award mula sa Asia Pacific Luminaire Awards sa kanilang segment na Oh My Arms. It's culture, health, and wellness, business at Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Panang ipatuloy na programa tayo Early in the Morning, walang tilay 33 minutos. Kasumpalan na alas 7 kabuwasan. Natawagan mo na ba si Romel Pilomino, Kaidwin? Ang hirap sa mga ito eh. Magkikipag-usap sila. Tatawagan ka ng daming miss call, tapos tatawag. Mayroon pang text message. Magpapatulong sa kanilang problema. Ngayon kapag katatawagan mo, ayaw naman magpa-interview. Nako. Ay, pati, anong pangalan nung sinabing binugbog ng puso? Anong pangalan niya? Binugbog ng puso dyan sa kanilang office. Nag-sit ka rin ng interview. Siguro tinakot ka, hindi ka napunta rito. Si Junjun Alcantara. Oy, humina si Junjun. Mahina pala si Junjun. Natakot si Junjun. Tagatan San Jacinto. Manrireklamo dyan si bagaton binugbog ng traffic enforcer sa mismong opisina. Ba't ayaw mo magsalita, Junjun? Nung tinawagan ka namin, sabi mo, pupunta ka rito. Ngayon, mag-usap-usap kayo sa barangay hall. Ano bang nangyari? Nariglo ka na ba? Ipapasubo nyo yung tao. Amigo Jojo Erpe Ditan Saint Barbar or Santa Barbara. Lumambot si Junjun. Mahirap yan kapag malambot na si Junjun. Mahirap yan. Iiwanan ka talaga, lalayasan ka, Junjun, kapag ka ganyan. Huwag mong palambutin, lumabang ka.
Good morning kay Angela de Guzman. Antayo, no ag kayo unasal, ang kayo laban ay magnayon da kayo ya lamus-lamusen. Dumamot may humility, dumamay humbleness, noon tanmut laya gagawin dan kinay. Dumamot iramay uniwas at sararatay kontensyon at unya lang klase na panag-abuso mo't. Sarag mo no, sinabi bilang wala ray kulkulan labat siya unta na kinay. Supyatan at altercation or tukamalatan, saragmutan, pasinsiyaan, uniwas kala, okay tan. Pero atanay, no kabilan da kad loob mismo na sa opisina, at agmumut na panagnukan, iraratan niya irireklamom, singa kabay ito ni baga, haharasin mula ingan, iraratay kabiyangan na law enforcers. Yan wala reklamo yung alagayan nyo. Junjun. Huwag mong palambutin. Junjun, ha? Panang ipatuloy ni na programa tayo early in the morning. Nanangning yunatan. Maliwliwawa, Maliwliwawa tay Galvan Street. Okay? Agadi kaaya-aya, Kaaya-aya, may nanang mo tayo dumayliknaan mo mo no, nanang mo malinis, sa kaya lugar, dumayliknaan mo, di ba? Hopefully, na-maintain iraratan. Sa problema, singgara mo sa Bangus Festival, siyempre, itandal lamot ikarga, iraratay, baratilyo. Kumunat consistent itan, ay gagawaan niya clearing of the sidewalks, clearing of the streets, at sararatay, ambulant vendors. Ang timot ibabagay, araratay ambulant vendors at paekalan iraratan ta. Kailangan tan balance. So, lifeline, tansay convenience. Diba? Lifeline and convenience. Convenience na sararatay pedestrians. Pero pa nagbilay mat na sararaya so lumalako. Pero mostly, yan nanunang tayo ditan, pakalat-kalat, they are not from Dagupan City. Kasi ang tadamot lagi rarayan vendors no akapambayar lara na sararatay ticket o dino sa ati kwartai siya tatawagan tayo they can sell wherever they want pangipasanan na saratay tagilako da aliwa agto kabaliksan niya ibaga yan nambayar kala na saratay cash tickets mo at manlako kalangan iner makadisturbo kamot balot na saray pedestrians. Andiya, kailangan nitan ilira ka ed maong nga pasen. Nitan tayo dapat balansian. So, lifeline, hanap buhay, tansay convenience na say pedestrians. Tapi balansyado. Parihas, aliwan amay anarchy of vendors labatla suntalan nagagaw-gawa. Yan ang kan-inerlay gabayda, panglakuan. Siyempre, si kamot natan, imbisyon dalang kada sidewalk, jaka ed karsada. Kasabi mo karsada, wala niri akapark ed gilig. So, antigaw mo, unadjust ka lamot, wala kalag kapaglayan na karsada, na side swipe ka, na saray luluganan. Di ba? Paano ito'y safety mo tayo? Ayan dapat arayan, nang aralan na maong iraratan. Agtimot ibabagaya, kalan, ablugan, agti ibabagan sebulan,
Sa ibabaga tayo dyan, regulation, not prohibition. Malinaw itan. Malinaw, regulation, not prohibition. Kaskasan mo't, iraratay manhahanap buhay. Yatay natubo da, naalmuda kalamor, at isumput da, at pamilya da. Say, kwanda mo't lang te, double traffic, kwanda. Double traffic. Traffic at luluganan, traffic ni at totoo, yamana akar, lapulanti dakil kuno rarata street vendors and sidewalk vendors ya inakupan dala so pedestrians ang kapula so dalanan na say totoo. Katumalanti babagak no na side swipe ka na sarata luganan tawalakad kalsada ya makadalan at sidewalk tawadtan iramay vendors. Kanya lang tinawag iran sidewalk vendors. Sidewalk vendors. Wala raod sidewalk. Di ba? Pero wala may ambulant binding ordinansa mo Aratay ordinansa para saratay ambulant vendors. Wala tan. Atong sa ibabaga tayo dyan, aliwan prohibition. Nagaingan aya at regulation. Tano na ayos mo raratan, matintinunos mo tira, marakot mo suka kaalmuda. Ya ang gapoy disturbuan da, di ba? Kanyan dapat balansen tayo so convenience, lifeline, and convenience sa tating gagimira. Aya, diskartiin mo't lakumon na sarate wadan iran manuuloy. Kanang gapoy malaglaam niya espasyo, siyempre sa ibatikan daratang karsada. Katon, mas marakop si rin, yamang pagawa tayo'y karsada, ta napantindaanan. Nun sa may mang pagawa kay tindaan, yaag mumot nadalanan. Di ba? Sige pa si rin, analysin tayo. Walay tindaan, pero agdamot panlalakuan. Ulara ed dalan. Saan tigawa mo? Mampagawa kay dalan, tapiano walay pantindaanan. Tanumanggawa kay tindaan, ang kapumot agmumot na dalanan. Nako, saan tigawan tayo natan? Dalan, yapan tindaanan. Pero aliwan substandard aliwan ghost projects na. Aliwan farm to pocket roads Sa tawag kunod satan, numanggawa kay karsada, yapan lalakuan, atan may street market. Street market kuanan Master Sarlo Gonzales. Pero wala ray oras dararatan singa dyan bagyo. Diyan ginawa tila dagupan tanin saman. Wala tayo tinawag tayo night market. Dyan Baguio City. Ulakatan at Baguio City. Walay night market na ditan. Ditan at Abanao. Ditan at Harrison Road. Wadtan ira. Ipahikakargaan da na saratay night market. Pero asikaso mga kay plus light mo, tapi ano nang mo maong, mambuting-ting ka, pilim yung maong. Lautla, no ukay-ukay kadlabi, umpawa iray talagang imported iray goods. Makapoy ka man diskarte, makapoy ka man pili. Naalam irara may damage, Pero nung marunong kamot, siya kamot la nansulong na Hermes, Louis Vuitton, Ralph Lauren, diyan to kamalatan. Signature kunda, pero inalam ed ukay. Night market ditan ed Baguio City. Wala tan dati ja ed siyudad tayon dagupan. Wala tan dati. Isaayos labat. Naayos yung labat itan. Na-regulate yung raratan ng ninyo. Bali-bali. So, sitwasyon tayo, di ba? Good morning, at kinan Attorney Alex Norman Lumboy. Attorney Jason Mejia, Attorney Joey Nito Tamayo,
Attorney Danny Fernandez, Attorney Alvin Gonzales. Araya. Watan niya dumuringal timat at saya na programa tayo. Okay, mararakap iray mensahe danatan sa message ng Attorney Alex Lumboy, sa oras ng kawalan, gagawa ang Diyos ng daan. Pero huwag niyong pagtindaan. Gagawa ng Diyos ang daan sa oras ng kawalan. Pero huwag niyong pantitindaanan. Kaliwatan na karsada. ...46 minutos kasumpalan na alas 7 kabuwasan. Arom nira impormasyon na balita aray reactions. Walay message mo dyan na amigo Delpin na kalma. Santiago 4 versikulo 14. Aliwan pa way na waiting tan aliwan anunsyutan 4:14. Hindi. Verse, versikulo, masanton kasulatan, sulat ng Santiago. Santiago 4:14. Agyo anggan antay kipapasay bilayo na buwas. Say bilay, singakil wala natan balet nagugunuyan na andipatla. Untan. Bilay. Okay. Basta si Casio labat, lanang kumunta na aka-charge sa hirap to, no? Aka-charge tayo bilay mo, no? Apundi. Ang pula. Na-discharge. Napundi ka lang, pula. Magdalena Rabago. Marlene Villamil. Renato Jovillanos, Madam Teresa Cornel, si DBL Seniors League 2025. Sige niya. Professor Edil Abalos siya lagi. Si Attorney Albino, Governor Alvin Gonzales, si Brother Rocky Basandane kanto, winners focus on winnings, losers focus on winners. Okay, may nagtatanong dito. Tinatanong kung sabi rito, regular o talent ka dyan sa DWIC or SM pa rin? Ayan. Hindi po tayo inalis, Hindi po tayo inalis outright the dismissal na para bang mayroon tayong ginawang kaso. Hindi ho. Nagretiro po ako. Pero yun nga, supposed to be effective December 30, na-extend hanggang January 30. Tingnan natin mamaya kung anong desisyon. Yun. Pero huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong mga platforms na gagawin dyan. Marami pa tayong mga avenues, mga dakil ni pulaing. Naringalan nyo ninsin siya sa programan early in the morning. Yalis na tayo labi, di late in the evening. Judge San Carlos, Uso Nathan Kaurli, Kalsada, Karwas, tindaan na amin. Lanti, sa Karsada, di man da ikarga, vulcanizing shop, Karwas, Antony,
Magmamaliw lang niya private domain dararatan. Bangunanda na sa yurungan kargaanda na nylon. Yaatan at reserve parking space. Ya for kinjaman maging gaway pwisto o gusto pa man. Gawadalan amintan at atiga gimira. Hangga pulay tulaya singa nga pulay loy. Walay tawag tayo sa atan elewan kiyos walay tawag sa singa nga pulay luan order. Nga po strict enforcement. Pati kalsada sako pun datang kargaan day tulda no walay lamay. Gimandali karga raratay na tida. Arom ni Raya impormasyon na balita sa ikwanan na Attorney Alvin, anarchy. Ditan. Anarchy of drivers, anarchy of vendors. Singasatay atay ordinansa. At sararatay Naro Street, singasay Fernandez Street, Nueva Street, Rivera Street, Gomez. Walay ordinansa tutan niya kintani, araratay Naro Streets, dapat nunayari ang kapoy parking ditan. Piano na akomodit iraramarom, walay single lane parking, pero siya nagagawa double parking, kanyan matraffic. Ag kayo ang gano makapan tuwi, alapod karakil na sararatay wadtaniran akaparadan luluganan. Atan at enforcement labat iraratan. Wala rin man react talaga untan culture shock pero eventually nuwad tanlatan consistent kayo aliwan ningas kugun iraratan niya kampanya yo eventually untumbok iraratan tasi katutay lay dapat na enforce iraratan niya lay aliwan na pilay-pilay. Aliwan double standard of justice siya tatawagan tayo. Nung wala labat lari unsabin evaluator, insan malilinis sa lugar, matintiniunos sa lugar, kaalis na sara may evaluator, kaala na award. Wakakala na ito kamalarang klase na award, wagay-way ito ni pasikat to, kasumpalan to. Hangga pula, ningas kugun. Araratay one-day ordinance, one-day implementation. Kanyan no nabanaan to ka ng tsamba. Tsamba ordinance. Naral ka. Tsamba anda ka, i-enforce dati ordinansa. Pero dyan social media, mantratrabaho ra. Lip service at ate gagimira. Hangga po. Sikatimot natan, kailangan tayo so mibiyang. Kailangan tayo so unggalaw. Aliwan sa may pulya ng tira. May indifference, apati, ang gaputan. Kailangan na pansinin tayo raratan. Itawag imano tayo eda sikara. Ganito nunana ugip mo tirang pansitan kailangan bangon ng tiraratan. Abalang ko ditan may babaga to dyan na ibabaganan na Fafa Burn.
Jad San Carlos, Usunatan, Kaorli, Kalsada, Karwas, Tindaan, Aminla, kunto. Abalang ko, San Carlos, maayos. Abalang ko, San Carlos, maayos. Kaliwan San Carlos, aluslos. Nuwalay na talapos di tanay, wala larad karsada iraratay karwas di tindaan, walay na talapos. Ayuy, kanto. Natalapos, ayuy, kanto. Kaliwa manayan maayos, San Carlos. Good morning, Mayor Ayoy. Mayamay suna iskam ditan, di ba? Mayamay suna iskam, at samay double your money, Ken. Araratay Bitcoin, unto'y tawag dat sa araratan, double your money scheme, pyramiding, nagdakal araratan niya, agaw-gawalan na scam, at siyempre, sa sakito uno, interesado, magang ganun na banwit, kanan tun tampul sa tapang. Nanatan, milyon-milyon, so taniran na scam, ya kwarta na sa may GRL. Sa ikwanan, amigo, Jonathan Ortiga, ang aking kanoo. Condolence to the family of former San Carlos City Mayor Douglas Soriano. Yes, bibigat ni Mutlan inyanaon si Tan. Yan dilad-bilay si former Mayor Douglas Soriano na San Carlos City. Wanta no kapigay tulur tumut balat. Pero si Jonathan Ortiga labat, so anang nang kun mangipapark na luganan tud buneg na samay tennis court at serum na akasya. Bili ba mo din si kami ko Si kalabat na nang kun ng park di man na luganan. Okay, kantabay ko technical side. Talura natan, so wala technical. Walay balon na miyembro na pamilya DWIC, si Randy Castillo na bali na Bani, Pangasinan. Si Richard Ulanday na San Fabian, tan si Edwin Inong na Bunuan. Itilak milalangula subalag min pisa salamat balang sinansakay ya pinablin dumiringal. Salamat lawas ya panagantabayo. Salamat pantitiwalayo tan salamat saratay prayers yo. Diyos tiag ginaapo. Tandaan say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. DWIC. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun.